Madzulo abwino kwa nonse apati ngopereka ka quick update ka sharp ndithudi kudzana ndi Peter Mutharika ndi mudzikhala mukuona pa screen panopo makanema amene akuoneka pamenepo kuona kuti Peter Mutharika tsopano wafika mu mzinda wa Lilongwe ndetu as usual walandidwa ndi anthu mu msewu mbalimbali atangolowa mu Lilongwe anthu akhalako muweva mwinaso mudziona m'mavidiyomo mpaka natu kupeze kuti akafika kumeneno adzikakhala tikukamba zonena kuti adzikakhala kukhala ngati kuti samakhala kubwanji pamenepo tuli nchifukwa chimene chatipangitsa kuti tibweretse update imeneyi chifukwa chonena kuti tsopano iyeyotu zatsimikizika kuti akusuntha kuchoka ku Mtunthama State House kuja tsopano akukalowa ku Kamuzu Palace walowa ku Kamuzu Palace kwenikweni kuja kumene IMCP anadzapanga kuzawo kuja akuti amaliza ntchito yonse kukonza bwinobwino kukhilina china chilichonse ndekuti basi kuyikati ma air freshener kuti yayika environment yakhale kabwino chilichonse m'malo mwake tsopano big money ndi zonena kuti basi ayamba kukhala ku Kamuzu Palace. I think that's a good one there. Zinthu zabwino kwambiri kuti nyumba imeneja ndi yayikulu ndi imene kumafunikira kudzikhala president nde kumene amakhala kuja simagwira abeyayi kuti nyumba yayikulu ilipo koma ndi bwanji kukhala nyumba not ndi State House ndi koma ndi yaying'ono bwanji osakakhala ku nyumba yayikulu tsopano amene akukonza chonche muzimakhala zolemerera komanso zopatsa ulemu komati nkhani imeneyi mwayitenga kuti Kathe Maulidi mwamukumbukira mzimayi amene mtolankhani waluso kwambiri ndipo adadalitsidwa mzimayi uja iyeyo rupaja ndi amene amayankhuliratu kuteko Peter Mutharika ku State House amagwira ntchito kumeneko ndi Peter Mutharika ndi amene watsimikiza zimenezi kuti ndizoona pakanali pano pa Peter Mutharika ndizotitu apita ku State House ya Kamuzu Palace kumeneko ndi kumene adzikagona mwinaso mukuona kulandiridwa ndi kunalira azimayi kuvina pamenepo yanagangataso mwina mwaona mavidiyo ena anali kumeneko kakha ngatibe akamulandire kuti tsopano mwafika iyayi ifero ndoti takulandirani makamaka kukulandiranso mwapaderadera kunoku ku State House ya Kamuzu Palace. This is your home, nyumba yanu ndi imeneyi ndi mukhala utakasuka mukhala omasuka ndithudi ulendo takamba kale mwinaso maulendo angapo kunena kuti padzata kuchoka South Africa anadzafika pa Chileka International Airport choka pa Chileka padza anapeza kuti wapita kuchani kusanjika Palace nyumba ya boma ku Blantyre kumene kuwakhalako I think ka 2 if not 3 days wamalizano kumene kujokhanga kuti ayenda pumulako ndi khozanso kuyamba ndi meneno anyamukano kumafika mu Lilongwe kuti azapitiriza ntchito. Back to business panopa chimene tikuyenda kuyembekezera ndi chimene chocho kuno munthu wamkulu akhala ndi kuti akugwira ntchito kutipula osati masewera kuonesa zoti dzikoli akulipanganso rearrange kuti libwerere m'malo mwake mukudziwa kale zoti dziko lathuli linafika pena pake ndi pamene lilipa sizoti lachita kukonzeka koma likufunikirabe ntchito kungokupasanso update yonena kuti malinga ndi Kathe Maulidi watsimikizanso nkhani zimenezi kunena kuti akutitu nduna zonse zaboma zapereka malipoti kwa Peter Mutharika kutanthauza zonena kuti ali ndi zimalipoti zoti awerenge zochuluka kwambiri pa tebulo pake tifake ukamba zonoti back to work kubwererano ku ntchito kuli zimalipoti zochuluka kwambiri nduna wina uliwonse enanso kumadabwa kudala malipoti amenewa ndi zitiso zimenezi pajatu tikakumbukira bwinobwino Peter Mutharika anakamba zonena kuti nduna ina iliyonse ndikufuna idzipereka malipoti amene ikugwirira ntchito yagwira bwanji ntchito yake pakamatha kayani mwezi umene uja ndekuti wina alesa kuyenera apereka report iyayi kunduna yoyang'anira zachuma tikuyenda motere takwanisa zotere ife akunduna zaulimi takwanisa zotere kaya ndikunduna yoyang'anira zaumoyo kaya ndikunduna yoyang'anira za mafactory yani
kwina kulikonse kukhala ndi kuti no kumatuluka malipoti cholinga chonena kuti no azitha kumapanga track progress jakonena kuti kodi no maundunamo zikutheka pamenemo kapena sizikutheka. Chifukwa no mukumaona nduna zija zomakhala tuzili pakali thamanga kuonesa zonena kuti mwina mwake ripoti lija likamapita lidzipita ndi zinthu zogwirika ndi zokhazo zomwe zingathandizire kunena kuti no maunduna moja muzooneka kuti no zikuthekamo mmene moja. Chifukwa kuti no kaya ndunayo ndi yaulesi kaya ndodanizi kakamiziwe kuti igwire ntchito ripoti lijali ndi limene no lipangitsa kuti ndunayo ipitirire kukhala pa undunapo kapena ichotsedwepo pabwere munthu wina. Ndeva adzanazi tokamba kale zono rineru sindunyengereratu wasokoneza zinthu kupanga zofoyera kunduna ndi zingotothola kuyikapo munthu wina palibenso zonena kuti ndinyengerera ndilibe nthawi imeneyo. Eru menemo ndi mmene akambira kuti style yawo apita muthalika ikhala imeneyo yosanyengerera munthu angofuna zonena kuti malizatsi zioneka kuti no zikutheka ndi mafunso bona kuti zikutheka wezi pang'ono zikuoneka kuti no pang'ono zinthu zopanga stabilize sizingakhale kunotu zonse zathekiratu koma pang'ono mwina pomathano chaka tiyembekezera zoti mwina zachitako stabilize bola nikoni kusiyana ndi mmeneso zilili pano pa mwina. Muli maganizo pankhani imeneyi ngati muli nawo ena aliwonse mu comment section koma mulemezanso maganizo anzathu akuti